Ӕрыдоны байгом кодтой ног фӕлладуадзӕн бынат. Арӕзт ӕрцыд Иугонд Уӕрӕсейы федералон программӕмӕ гӕсгӕ чысыл горӕттӕн парктӕ. Арӕзтадон куыстытӕ федералон бюджетӕй радих кодтой 2 милуан сомы. Парчы сарӕзтой аив къахвӕндӕгтӕ. Йӕ алыварс цы быру уыди, уый ногӕй баивтой, бауагътой йӕм рухс ӕмӕ йын йӕ алыварс дидинджытӕ ныссагътой. Сывӕллӕттӕн дзы сарӕзтой хиирхӕфсӕн фӕз, фӕсивӕдӕн та дзы ныффидар кодтой тренажертӕ ӕмӕ турниктӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ паркыл тынг бацин кодтой. Йӕ байгом кӕныны мадзалы архайдтой ӕрыдойнӕгтӕ сарӕзтой концерт. Сӕ арӕхдзинад дзы равдыстой зарынӕй ӕмӕ кафынӕй. Ӕрыгӕттӕ та дзы ерыс кодтой велосипедыл цӕуынӕй. Абон уынӕм, сывӕллӕттӕ дӕр ам сты, нӕ хистӕртӕ дӕр ам сты, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ кусдзыстӕм дарддӕр, нӕ парти дарддӕр кусдзӕн, мӕ гӕнӕн ис ма иннӕ аз, гӕнӕн ис Уӕлладжыры, гӕнӕн ис Беслӕны ӕви искуы мах скӕнӕм ахӕм зонӕ, ахӕм парк.